Herkese yeniden merhabalar. Bulgur pilavını bir de benim tarifimle deneyin. Bulguru tencereye aldım. Tuz ekledim. Suyunu ekledim. Bulgur suyu çekene kadar pişirdim. Sosunu hazırlıyorum. Tereyağı, sıvı yağ ve soğan. Soğanı karamelize etmek için şeker kullandım. Karamelize olana kadar soğanı kavurdum. Bolca nane ekliyorum. Pul biber ekliyorum. Acı sevmeyenler kırmızı toz biber de ekleyebilirler. Karıştırıyorum ve bu sosu tencereye dahil edip iç içe geçene kadar karıştırıyorum. Dinlendirdikten sonra servise hazırlıyorum. Deneyecek olanlara afiyet, şifa olsun. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere.